Dirijente eskola sei hasai estudante na'in-rua ne'ebé baku malu iha Eskola Sekundária Jerál 02, Vila Nova, Baucau. Dirijente eskola sira sei hasai karta transferénsia ba estudante feto na'in-rua ho inisiál DCXB, 11º anu, no LVF, 10º anu, ne'ebé baku malu iha resintu Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau ne'ebé virál iha rede sosiál. Diretór Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 02 Vila Nova Baucau, Marcelino de Jesus, hateten, relasiona ho dezentendimentu entre estudante na'in-rua, deskonfia baku malu tan doben, la'ós ligasaun ho arte marsiais. Estudante na'in-rua ne'ebé baku malu no virál iha média sosiál, parte eskola rekoñese fallansu husi eskola nian ne'ebé menus kontrola ba estudante sira. Ba alin estudante na'in-rua ne'ebé foin daudauk baku malu no agora daudaun virál iha média sosiál. Kazu ida-ne'e, ha'u hanoin, kontinuasaun hosi kazu hirak ne'ebé sira halo iha Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1, Baucau. Estudante hirak ne'e pindahan hosi Eskola Sekundáriu Jerál númeru 1, Baucau. Sira-nia latar belakang ka sira-nia hahalok komportamentu sira-ne'e antes ne'e ne'e iha tiha ona, sira hahú komesa husi eskola SMA 1 mak sa'e mai, no foin daudauk sira provoka malu no ida seluk hanoin katak ida seluk ne'e trosa nia nune'e ikus mai sira konsege baku malu no ida-ne'e ami mestre sira mós ladún hatene. Bainhira virál tiha iha média sosiál maka ami foin hatene. Ida-ne'e karik falla ida ami-nia hodi ladún kontrola ho másimu. Ida-ne'e mak daudaun ne'e akontese. Diretór eskola ne'e hatutan, ho akontesimentu ne'e dirijente parte eskola sente triste tebes, tanba hamonu imajen eskola nian ba iha públiku. Problema ne'e akontese iha eskola, ne'e duni ida-ne'e konsidera halo fo'er duni eskola nia naran. Tanba ne'e maka medida ne'ebé eskola foti mak ida-ne'e, tanba hela de'it ona loron ida ka loron rua atu ezame, ne'e duni husik sira ezame tiha lai, depois ba tinan oin mai sira na'in-rua tenke hetan transferénsia, labele eskola iha ne'e. Hanesan diretór, ha'u triste ho asaun sira ne'ebé estudante sira halo, tanba ida-ne'e mós akontese duni iha área eskola, tanba ne'e ha'u triste no hein katak kazu sira hanesan ne'e ba oin labele mosu tan. Dirijente ne'e hateten, eskola la'ós fatin atu halo problema, maibé fatin ba hala'o atividade aprendizajen nian, tanba ne'e husu ba estudante sira atu labele halo tuir no repete tan hahalok aat ne'e, hodi estraga eskola nia naran iha públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.